fesi de fu yere. Meki a yere, ye. Bofu de fu taki wan sani, meki den taki fu de. Fesi de fu yere. Meki a yere, ye. Bofu de fu taki wan sani, meki a taki fu de, ye. Yali o, yali, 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 yali. A so wi e bigin a uitzending ya tide. Tori leki, tori taki, èn san taki. A dati e de tapu talmenti. San u taki? U taki u de a ini wan nyun yali. 2022, nieuwe uitdaging. Dus, san u mus du, u mus seti useefi, u mus meke useefi ready fu go a ini a yali. Meke te u doro 2023, dan 2022 de succesvol gi u. Ma a no o de zomaar succesvol, u mus sabi san u wani, dan u o sabi pe u e go. Èn den mani, mi ben taigi u ini a laatste uitzending fu a yali di pasa, taki u abi fika wan lo libi a ini a yali di pasa, èn meke u teke nyun libi, bun denki, bun pakisei, èn feti fu bun wini, pe kan tyari u go na wan bun peesi. Ya, dati mi ben taki ini a yali di pasa. Wel, a yali kengi kaba, u de a ini. Wan lo sani pasa na einde fu a yali, tuurlijk ya. Ma dan u e si den taki na sani di o pasa, kaba a yali pasa, a yali wai gwe. San wai kon nownow, ne en na a sani. Ma toch, ondanks dati, a yali bigin anga wan lo sani. Dan den man kon ontdek, fende omeni goni na Cultuurtuinlaan. Yu e si, ha? Fa a go so? Oké, dati u e fika gi onderzoek fu a kon tapu tafa. Dan handgranaat fende a ondoo journalist wagi, ala sortu sani. Èn den e feti fu blaka a VP namo namo. Den e weni taki na a VP sabi a ini. Nee, a sani no mu go so. U fika dati gi onderzoek. U abi den apparaat a ini kondee di kan onderzoek sowan sani, meke den onderzoek, dan den taigi u sortu uku sowan sani komoto. Ma u e feti nomo fu druk wan lo sani go poti tapu a VP. Fu saide? A VP fu en se e meki muiti, ne en se fu tyari Saanan kon poti tapu wan bepaalde lijn. Want a Saanan a ben fanya, behoorlijk fanya tu. Èn u de a ini a fanya de ete, a á kaba ete. Den e meki moiti, piki piki sani e kon, bika president piki u kaba taki a yali ya o de wan moo betee yali di opo ya. Èn u wani en so, a mu moo betee ai, want u e fii, u e fii toch. Ma u mu hori useefi na a peesi taki u e fii, u wani moo switi, moo lekti libi. Èn a president piki u kaba, èn dati u wani. Ya, luku a sei fu a vicepresident, mi ben go a wan sidon sidon fu en, dan mi yee wan sani de, echt mi no ben de op de hoogte. Ma dan mi denki taki, ei, VP abi bun denki. Echte bun denki. VP e fii mee anga a volk fu Saanan. Daarom meki VP du wan beroep taki baakaman, un mus kon na wan. Èn ini a beroep fu a VP de, un no wani lasi en, werkelijk un wani kon na wan. Fu den wan di poti a denki kaba, e meki a voorbereiding fu a kon na wan, mi e seni a big up gi u. Ya, un teki a big up. Ma den wan di no ready ete, mi e taigi den taki un kon. Un fika span en sani, un kon. Ala san mi e taki a tori ya, a taki a tori tyari kba, mi sikin go, mi arki den pikin tu, bika e go om den studenten fu Saanan di de a Cuba. Dan bijna VP teke a sorgu na en tapu fu den pikin de. Ya, mi e taki en so. Omdat a fasi fa den pikin seefi taki, omeni sani den ben mus gwe a Cuba, na VP taampu fu dati, en saka ye, na uit a saka fu a kondee. Pai gi den pikin go a Cuba, fu den pikin kan studeri. Na ape a de baka, ala mun 500 euro fu wan fu den pikin. Dan den de 19 of 22 pikin den de. Dan ala den, ala mun e kisi 500 euro fu a VP. Alleen den man pai den appartement, den man bai een en ander ook tu fu kan nyan a ini Cuba. A no wan makkelijkheid. Èn omeni fu den sma dati wi abi a ini a kondee ya, dati den durf taki den go a ini den saka taki den o join wan project a ini Saanan. NVP taki en bun tu. A taki den pikin dya den go studeer. Èn na fu kon baka a Saanan kondee fu den kon yepi Saanan anga den probleem, bijvoorbeeld tapu a gebied fu data. Èn wan lo sma e taki wan lo sani. A no somar wan, mi denki a ini ala den pikin ya wan Marron pikin na de. Ala sortu na Saanan de na ape. Ya, o sorry. A griep e heers gevaarlijk nownow. Beterschap gi ala sma di de nanga a griep nownow ye. Yu begrijp? Dan a VP fu wi abi bun denki. A e durf. A abi a ati gi den sociaal sama. A abi a ati fu yepi. A e yepi pe te a man e yepi. Pe a e yepi, a de a poi na ape. Ma pe a man e yepi. Dati na a VP di wi abi ya. Masra Ronnie Brunswijk. Den e taki ala sani, den e du ala sani. Maar a ati di a abi. Mi no sabi tu fu en o de, ma mi á ontdek tu fu en ete. Dus un mus sabi sama un abi èn un mus sabi san un wani. Daarom mi taki un mus sabi san un wani a ini a yali 2022. Oké, enseefi beloof taki a o go moo bun a ini a yali tu. Èn dati un e howpu, dati un wani. Luku, afgelopen laatste uitzending mi ben taigi un wan sani, want a ben du wan bigi sani kba. Democratie no ben de a ini Saanan. Yu á ben man taki, yu á ben de vrij. Na masra Ronnie Brunswijk feti fu democratie kon terug a ini Saanan. Èn a kon terug, stembus fu waka go stem ya, a á ben de moo. Door a krakti, a wroko di masra Ronnie Brunswijk poti, vandaag aan de dag un man go bepaal suma un wani tii a kondee ya. Dan efu a de bij fu yepi tii a kondee ya, dan un abi wan man ya. Un abi wan sama, un mu waardeer en, un mu lespeki en. Want mi e taki Saanan lasi a norm en waarde. A lespeki di un mu gi den heiman fu a kondee, dan un e teki en, dan un e meki grap. Un e vrijpostig, un e brutaal, ala fasi. Taki grofu tegen a president, taki grofu go miti VP, du ala sani nanga a VP, e wani swaki a VP. Un mu let op. Un no lasi juist a bun di un abi. Ma oké, a de a wan na a ten e kon baka fu taki luku dyaso. Du san yu man du gi yu. Èn fu a ati di yu abi, luku ya, du en doo, wani en doo, wi e continuer en, luku en ya, a ten e kon, a de a wi enke volk. Mi e taki den taki ya so bigin fu a yari. Omdat ini a yari, yu mus plan, yu mus sabi san yu wani. A ten ya o feti e kon, yu mus luku bun. Ten de ete fu yu luku sani, fa sani e gwe ete, fu te a dei o doo fu yu meki yu keuze. Yu begrijp? Daarom meki wi e taki den toli ya na a eerste uitzending fu Tori Leki. Èn dati tori e taki. Èn san leki na san taki. A dati e kon tapu talmenti. Juist ya. Èn mi e taigi yu a tori fu VP, taki un mag sabi en, na a man di feti gi democratie. Tyari kon baka a ini a kondee ya. Tyari wan pisi vrijheid kon baka a ini a kondee ya. Na Ronnie Brunswijk, no wan taa sama. Ya, Ronnie Brunswijk. Dan tide, dan efu na Ronnie Brunswijk ya wi e suku fu du sani nanga en, dan un kon enke a toli fu Yesus. Wi e kruisig en. Nee, Ronnie, un mus hori bun. Un mus hori en bun, tyari en bun, hori en baka gi en, un mus stuur en bij. Vooral den Marronsma. Na a man na absoluut Marron top. Taawan á de. Want un volg wan politiek partij. Heri dei den de tapu radio e kosi masra Ronnie Brunswijk. E grofu tegen VP, den e taki so, ala sortu sani. Den mus stop. Wel, mi ben belofu taki wan dei wi o kon uit nanga a taki ya, pe wi o taki en duidelijk en krin. Ya. Politiek partij. Marron. Ben fu steun a Marron leider, a wan di un abi. Want efu yu no abi en, efu yu no man du a sani di a taawan e du, dan yu e feti en fu a mu komoto na a posisi pe a man du, ma yu á man du en. Yu no abi a sama fu du en. Kon un kba no, kon un kba nanga sani no. Dan te den e taki abra yu, dan yu ati e bon. Yu ati no kan bon. Fu san yu ati e bon? Yu e taki, yu e kai a man nen duidelijk tu. Sorry. Aki ne yu e taki, dan na disi, yu e wisi ala sortu ogri gi en. Saide wi e du den sani de? Politiek partij. Wel, te yu e ligeri nanga wan sma di de a wan bepaalde posisi, yu man du san a du. Èn yu man soi san yu du kaba. On pe yu du. Yu kan taki, luku, mi e ferteri over yu, Ronnie Brunswijk dya. A meki a vrijheid kon baka ini Saanan. Dati un kan go a stembus baka. Fa den e taki abra persvrijheid. Na en meki a kon baka, democratie, un de vrij tide na a dei baka. Ya, na wan pisi wroko san a du dape. Èn a kari un, kon un bundel. Kon un bundel, dan un du a wroko doo. A moi wroko di de fu du, kon un bundel, dan un du en doo. Un á de e go a media e go e taki sani nanga un mofu moo. Un mofu meke fu nyan anga taki bun sani. Dan un nyan tyobe fu un diingi wataa, un go de fu taki bun sani di kan psa. Efu un wani join a Marron gemeenschap, dan un tyai en na wan bun fasi. Yu no abi a power sama san Ronnie Brunswijk abi. Dati mi kan taigi yu dya tide ini a programa dya. Stop anga san yu e du. Want yu di de namens a partij e taki dape, yu na wan Marron boi tu. San na yu bijdrage? Luku a partij di yu de, a de o langa. Ma san a du kaba di un kan taki ai? Un kan taki abra Masa Ronnie Brunswijk. Los fu ABOP, Masa Ronnie Brunswijk seefi. Un kan taki fu en. Daarom meki tu taki tide taki en na wan leider. Die man is een geboren leider. Un mu taki en, un á feele fu taki en, un á feele fu biibi a ini. Un á feele fu tyai en. Un gi en duidelijk, un du a ten kaba. Un e libi now a ini wan nyun yari, 2022. Dan un stop anga fasi fasi sani. Fu e koli. Un bigin kba fu koli a Marron people. A no tu wan makti. San yu o man du te yu o kisi a makti? Den sani dati yu mus go luku. San yu poi, san yu o man du. Yu grabu. Den sani dati yu mus go luku, taki anga yusrefi. A no kon fu kon de a media dan yu e taki wan lo sani. Alleen dati, omdat yu wani makti tu. Yu ben kisi makti toch. Un no fergiti taki yu leki a partij di e taki dape ala sortu sani. Yu ben de ini regering, afgelopen regering di pasa. Yu ben de a ini. Na un booko a kondee poti so nownow. We di yu ben man so, di yu ben kon so, saide meki a kondee kon de so? Dan a kondee á bo de so toch. Dan leki fa den taa man ben teki a baya, dan den á be o fende a tyotyo di den e fende nownow e meki muiti fu seeka a kondee poti baka. Yu ben de a ini toch. Yu de a ini, yu yeepi tyari a kondre go trowe a liba. Dan tide yu e kon de, yu e kosi a trawan juist di de now e meki muiti. Yu, un kaba nanga den sani ya. Un kaba nanga den sani disi. Un de ini wan nyun yari, un stop nanga den sani ya. Ya? Mi o libi en ya tide. Ma people o kon wan dei tapu a tori dya baka. Luku, mi no kai den man den tide. Mi no fii fu kai den man den tide. Ma leki fa mi e taki dya, un sabi suma e de a media, radio, woensdag neti, e kosi ABOP, e kosi Masa Brunswijk, VP. Ya, e taki wan lo sani, ma den ben de ini a regering di pasa. Den ben de ini a regering, vernietig a kondre disi. San den ben poi du? Den ben man taki. A now den man de a media fu ala woensdag neti fu e taki. Ma den no ben man taki a ten dati fa a ben go bun anga a buskondee di den e taki. Fa a ben go bun anga a Saanan kondee di den e taki dya. Wel, un de, a libi wan aantal ten ete fu go miti a taa verkiezing, want a fu dati den e feti. Want den wani kon a makti baka. Wel, un no wani nyan a pina di den man ya ben de a ini a regering fu nyan moo. Dus a model, den man no bun. Ya? Dus te enke ya so un doo tide anga tori leki tori taki, da mi bari den lespeki kondee masaa, basiya, kapten, den gaanwan, ete wan leisi, yali o, yali, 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 meke a komoto puu bun a yali ya so, meke ala sani fu un waka bun. Yali! Yesi de fu yele.